Koson lo Longki, itum ke pilo chemanpo ke? Pera mati. Voreng avarsai dak malam kanang pi ke. Voreng avarsai pen ning vanglelo, tumi nang interview pidunpo council along. Longdundedetlo. Tangka ave joining ma. Voreng avarsai klem pen komatsi arleng kethe mandun ma ko. Tangka pen ning vanglelo, nang ke methang business do bonta. Company chingkir cheklo. Lahenlo, lahai company ke thang ale ave, mentu jong chingkir pune pudek pi. Chenam ta ko. Nanghem atum voreng avarsai ave ave ma thangta nangpupi ma. Arjuloilo, arnivang ta nangtamlo kopulang te. Gol kami mesti nangpo. Kadun-etlo. Pina badam asar lo. Chalo, si thana nangnelo. Thana ong bo. Nang mo bonde. No lo me saret nang lo dam tu. Dong lepin. Thema kon ina theklongli. U lagi jogi bang yu. Diar chelang ko sumni yu. Saret. No dami. Pangai lep sat bu. Chi pai le ko nang to. Voreng avarsai longlok pu ke kali pu na. Nangchethan ahi nangne ko. Oh, lason mati ko. Bilong ko. Forest along tiko, muster roll. Tangka do bon le ko non lom na. Avelo tiko. Hem alongle si bondok chupilo. Komat along lo ko chingki na. Oh, arjulo, nangthan to. Oho, nangchekolem de nangnelo. Nangli tangka ta chelongvekpo. Chelongpo alam kali, chelongvek nangpo. Oh, sir, kardom. Oh, kardom, to, puke jo, ni tha. To, ban chingki nang de ho. Oh, neliphan Beren si nangketoi. Hala forest along muster roll avoreng aputhak. Oh, Beren he. Oh, kalang ilo ake hai. Post dolang pusi. Oh, do ke dolang. La doma ai ha. Beren nangthanlo bo. Beren nangthan de nangthanlo. Ko-an lo ke hai. Ake ong pudam de, nangli Beren ajirpo pusi. Chimun hini ba na choklo. Oh, lason pode choklo ke hai. Ko la chipi ma. Chimun hini. Nangli matha nangnelo. Nangli klemdun bom hoi. Neli hachingki pipo. Mo achiklo list klanglo te, nangli men adopo. Oh, to ke hai. Lason bro de me ong chot. Oi, ta tante. Neli ta EM sir aphan chetong dam nang dolang, lasi neli baro iklang. Mo nangbiarta bompo ajat sita. Oi, to ke hai. Jo, lasonsi kelongdun tiko. Me tu sen lo ko nang ke nang life settle lo. Itum ason voreng avarsai kave amonit kali ko nang. Permanent kalilang mati ko anta. Pijo pen permanent dampo mati ko anta. Party ke nangpining ko. Oh, party he. Party ke mo salary kelong nangpipo tiko. Tokoli dotha de, duty apor lo damthulang. Oi, to, to. Oi, to, to. Bang bang ke connection dorep mat chok thuet ko. Connection chot kalilo, longni tang ko ka. Kave ke itum banghini cholo. Da, damnang ho. Da, ai, chethan re nang le. Oh, kadokave ta vanglap di? Oh, vanglap lang sir, nelitum banghini avelang. Sir ke nanglo di, mir bang vangvelang di. Oh sir, neli ta akimi lang. Akimi lang di. Mentu nangkejoin ke? To dak phelang sir, nangkejoin. Oh, tangte nangmen chethan tha. Nemen ke Sar-et Ronghang pu sir. Oh, tangte pini ke ladak nongle pangthai mir na dei. Oi to sir. Dei te. Kopi monit arloso dung nangpet nure lo, hopa namada. Kopi arloso si kehai chai lo la. Netum hai dak malom si paklem toi bonte. Dak malom si paklem toi bonte dak vek nangne lo ke. Ning hang lo, duri. Chenam ta nang ke nat sor lo. Oh, ne he, dak malom plum plam pen lo. Oh, kalang ma, ne ke dak ke rong tharve pe. Nangli ke kejoin ajing ding lo ma? Avelang, chu achiklo pensi kejoin la. Oh, neli ke todap helang kejoin. Oh, kalang ma. Ante nangli ke chu milong pensi kejoin pu ante salary long-et-et lo ma? Longlelang, laso chiklo si nangpiji pu ho, koson lo ne. Oh, nanglitum ke longpo, neli si malomso ingdeng nuchet po bo. Inglen le lo nangli ta, laso chiklo long longpo bo. Dan diu pan lom sang dam rong ang jo, anda kangchir lo ke. Da, da. Ai ko, pu dopong ke cheplang pelo. Laso sa pini asai klemdun nang bo. Jokdun nang, jokdunji te. O chok. Non non klang-o pute ko. Oh, lasonsi karjulong. Jokdun nang ante. Dah, ante. Saret, duty ke barlom ho? Kali ko, damde lo ke duty ke. Iko lo ma ko? Pi apot lo kali lo, nemen klang un-e de lo. Iko, de koson lo tangka ke nangchevoi lo ma? Nangchevoi ave alam lo, phone le call ta nangdengde, ahem lam dam ta abang ave. Bas ko nangjinsot thum meme le he nangphan. Goreng avarsai ta longle, tangka ta lang ipadam chot lo. Oh, sona jadi. To nang mathari nangjirpo dum do, tik nang jata mathari. Hala number le nangpina. Oke, to, tong na. Bunu. 110189. Chalo call. Loudspeaker le bina de. Oh, hello. Hello. Timung Sangho ma ho? Oh, kalang iklo. Oh, neli Ingti Sangho jo. Nangli nejirpo tangka ke-en, respect li tong pi ma mate pini pina nangklem thu nang na. Komat jirpo lo ne, pi apot lo tangka nanghang tap re ke? Nejirpo voreng varsai chejokdun atangka nangchevoi non. Nangchevoi ave, pi along nangklempo? Oh, hello. Eko nang kopilo officer kethe don chitin ko ma ko na. Nangchevoi serang o, kali pulote netum ke JCB pen nang patong pila biko. Hala JCB number phone call ko. Call. Rola, rola ta lo de. Call, call. Lason kali ho. Hello, hello. Oh, hello. Oh, konama chetong inde chetong na. To ante pimplam nang suan ma hodak chetong a. Oi, to ante chok. Jo, lason ther jani bro. Ahok pere nangtum lo JCB do ma ko. Ludun heri no nang ta lahai ke nang tangka chelong de choklo bo. Oi ta. Da, ante. Oh, sir, la, nang tangka chevoi lo jo. Oh, choro lo, sir. Sir, nangli neliphan nangchongthuilo, nangchongthuilo, lason ke bang aphan chongthui dari. Athe, nelitum ta rek-i nangji pusi, so asa, avoreng avarsai ke ram rum sitame pi-ik detlo. Lasi, nangli bang aphan lason choklem-ik ri non. Lahenlo tangka le do pusita kipi chere nangji. Non malom lason tangka chopidet atumsi ke-ong. Lasi chere matik chinilor amonit ta nangli aphan nangchongthuidet un. Lasi munthi pame nangji. Kardom.